Ынчангаш ооң-биле ийи дугаар салыг доозулганы бо, ынчангаш силерниң мурнуңарда аян тудуп, байыр чедирери-биле аныяк ыраажы Ачыты Нурзат, «Дээр уктуг демир мөге» деп шаарызы-биле силерге аян тудар-дыр. Ачыты Нурзат 27-ниң хүнүнде болза ТНТ-ге концерти болур. «Дээр уктуг демир мөге» деп. Ам кымнар ырлап турарыл дээрге, Начын мөге Баткар Баазаңны ырлап турар-дыр бо. Ам кончуг солун медээлер келди. Сумонуң болза Европейский федерациядан келген чүве-дир, дадай. Ийе, Европаның ам шуут даштыкылап бижип каан чүве-дир. Ам орустап бижип каан чүвени өзүн баккан ом чуур кижи, мону ам шуут Ийе, очулдуруп кааны болза, эң тергиин мөгелерни шаңнап турар-дыр. Доппуй-оол Эртине, Россия, 92 килограммга. Тергиин мөге болган, база эдеринче мында шаңналдыг чорткан чүү чандыг хапта. Чазарындан-даа кортувус, дадайым Начын мөгениң шаңналын. Ооң дараазында болза, оон ам черле шенеп дей ме? Английскийлеп аа. This is to certify that Даңгыт-оол Начын, Russia, took one place in European Sumo Federation's ranking for 2017 of weight category 70 килограмм. President of European Sumo Federation Dariusz Rorzum. Шак-ла ындыг бижик-тир. Чаадыш сааздан чааскап байырдан чедирер. Европаның болза сумо федерациязының тергиин мөгелери деп шаңналга төлептиг болган Доппуй-оол Эртине база Даңгыт-оол Начын. Даңгыт-оол Начынга болза ам тураскаал медаль, памятный медаль-дыр. Европаның сумо федерациязының памятный медалин тудуп турар-дыр. Адыштан часкап каалыңар. Адар Начынович, тренер башкы, тудуп тур. Чаа, адап туруп алыңар, чаа. А мен фотограф база апаар чүве мен. Чаа, база чорудуп берме. Чаа, ынчангаш хүрештиң үш дугаар салгыны эгелээр-дир бис. Чаа, мөге саашта. Шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Кара-Алаңгы, Сүт-Хөл. Чаан мөге Хертек Андрей, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Оюн Тайлуң, Таңды. Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Айдемир, Кызыл кожуун, ооң ынаанда Тун Айдың, Өвүр. Тываның Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Хомушку Начын, Барыын-Хемчик. Тываның Начын мөгези Монгуш Алексей, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Монгуш Мерген, Таңды. Тываның Начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, ооң ынаанда Ооржак Айдың, Сүт-Хөл. Тываның Начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Таңзы-Белек Айдаш, Каа-Хем. Начын мөге Бүрбүжүк Буян, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Монгуш Аржаан, Чөөн-Хемчик. мөге салыкчыларывыс черле тарадыр-тарадыр. Ийе, Начын мөге акызын болза Монгуш Мерген, Таңды кожууннуң мөгези октап калды. Монгуш Мерген, Таңды кожуун, Межегей сумузу. Монгуш Алексей, Начын мөге, шаңналыңар кээп ап алгар, мөге. Шөлче хүрежири-биле Тываның начын мөгези Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Артына Кежик, Таңды кожуун. Делегейге байдал нарыыдап, делегей дайыны эгелеп турар үеде хамыкты мурнай ынчан ам аңгы бот догуннаан күрүне тургаш, Тыва Арат Республика болза СССР-ни мурнай болза фашистиг Германияга дайыны чарлаан турган. Оон соонда ындыг дайын чарлаашкыны кээр орта, фашистиг Германия шуут картадан дилээш тыппайн турган-дыр бисти. Чүү деп мындыг чон апаар-дыр мында, бисти дайын чарлап турар дээштиң. Дилеп, разведка кээп салырга, Тожу девискээринге кээрге, ивин мунуп алган улус чоруп турган. Ам дайын чарлаар болза, бо аргаже чортуп кире бээр ышкажыл дээштиң, шуут кайгап турган-дыр. Ам бо хүнге дээр мындыг тайбың чарбаан улус-тур бис ам. Ол үеде болза ам дайын үезинде Германияга, Берлинге четкен дайынчыларывыс, эки турачыларывыс база бар-ла болгай. Начын мөге Бүргүжүк Буян бодунуң онаан октаан. Чаа, Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Айдемир болза бодунуң удурланыкчызын даштында муңгаш октап калды. Шөлче хүрежири-биле Тываның начын мөгези Соян Сонам, Тес-Хем кожуун, ооң ынаанда Монгуш Алим, Сүт-Хөл. Тываның Начын мөгези Баткар Баазаң, Эрзин кожуун, ооң ынаанда Дамчат Күзел, Улуг-Хем. Тываның Начын мөгези Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик кожуун, бодунуң ынаан октааш, дээп чоруп тур. База бир эң чараш хүрештиг мөгелерниң бирээзи. Май айның 12, 13 хүннеринде болза Кызылдың Ярыгин аттыг спорт ордузунга улуг улус аразынга Сибирь федералдыг округтуң бирги чери дээш хостуг хүрешке маргылдаа болур. База ол ышкаш май айының 16, 17 хүннеринде 40 дугаар юбилейлиг эртип турар Россия чергелиг «Азияның төвү» деп маргылдаавыс хостуг хүрешке болуп эртер. Оон соонда 18-тиң хүнүнде ол-ла хүрештиң база уланчызы бо стадионувуска тыва хүреш болур. «Дружба» найырал деп база ол «Азияның төвү» маргылдаазынга киржип келген, оон-моон келген спортсменнерниң киржилгези-биле тыва хүреш болуп эртер май 18-тиң хүнүнде. Тываның Начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Кыргыс Эккер, Улуг-Хем. Ам база шуут балыктааш октап калды. Балыктаар-даа арга-биле мийдип аар кончуг. Элээн бедик черден бадырып тур. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Очуржап Айдың, представитель Чаа-Хольского кожууна. Он использовал приём «рыбачить». Чогум утказын билдингир-ле. Ооржак Айдың, Сүт-Хөл, шаңнал акшаар кээп алган болар. Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес бодунуң ынаан октаан. Өлче хүрежири-биле кожуун аттыг начын мөге Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Чаймаа Ахмет, Тес-Хем. Ооң ынаан Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур октап алды. Бо ийи мөге болза ам Шагаада болза таварышкан мөгелер, Шагаада болза ам аныяк мөге Хомушку Начын октаан турган. Бо даада болза ам арзылаң мөге Кара-Сал Седен-Очур тиилелгени чедип алды. Бо черден чедирип каалыңар. Шөлче хүрежири-биле кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем, ооң ынаанда Шалык Чаян, Тес-Хем кожуун. Шөлче хүрежири-биле Ондар Сергек, Сүт-Хөл, Тыдыол Күдер, Тес-Хем кожуун. Кол судьяның шиитпири-биле дең ийи мөгени катап хүрештирипкен-дир. Чаан мөге акызын база Таңды кожууннуң аныяк мөгези Оюн Тайлуун октаан-дыр, чаа. Ийе, аныяк мөгелер черле шыырактап орар. Оюн Тайлуун, Таңды кожуун. Чаа, бодунуң ынаан Тываның начын мөгези Баткар Баазаң октааш база ам 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Баткар Баазаң, Эрзин кожуун, Тыва Республиканың начын мөгези. Шөлче хүрежири-биле Моңгуш Айдың, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик. Ийи кончуг дүрген хүрештиг мөгевис шөлдүң ортузунда. Начын мөге. О! Тываның начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр кожуун, бодунуң ынаан октаан-дыр. Чаа! Начын мөге Соян Сонам, Тес-Хем. Аны чүдүрлү базып алгаш, халыырга-ла болур чүве-дир але. Андрей биле Сонам Соян ийи-ле база ам чаңгыс чылда хүрежип, аныяк мөгелер-даа аразынга хөй удаа хүрежип турган, ам ийилээ начын мөге апарган, удаа-дараа дээп чоруп турлар. Чаа, Тываның начын мөгези Монгуш Начын бодунуң онаан октаан. Кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың бодунуң онаан октаан. Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези, октааш, база 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Дем баштайгы салыгларда ийи начын мөгени база октаан кижи бо. Чөөн-Хемчик кожуун, Баян-Тала уктуг мөге-дир бо. О, Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, кожуун чергелиг начын мөге. Мына бар чыдып-чыдып. Че, байырдан чедирер, чонум, Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, Дус-Даг сумузу. Судья столунуң солагай талазынга сыын эдерге-ле, Өвүр мөгези октаан деп билип аар силер. Чаа, аныяк шыырак мөге, Сүт-Хөл кожууннуң төлээзи Ондар Сергек бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келгени бо-дур. Байырдан чедирер, чонум, чаа, Ондар Сергек, Сүт-Хөл. Ынчангаш дараазында болза силер бүгүдеге байыр чедирип, аян тудуп бээри-биле бо ыраажы болза, бо хүн дөртүнге хүнү болуп турар, мөге акыларынга база хөөмейжи акыларынга Андрей Игорь Көшкендей база Бадоржу Ондарга база тураскаадып, ниити мөгелерге база силерге аян тудуп бээри-биле Тыва Республиканың алдарлыг артизи Айхан Ооржак, «Сүлдең салба». Арзылаң чаан мөгелерлиг ак-көк Тыва черивисте байыр-нарын мегелеп тур. Начыннар-даа девип үндү. Мөге, мөге, чүгле үнер сүлдең салба. Мөге, мөге, чүгле үнер сүлдең салба. Эге башкы ынагларны эптиг октап чоруур сен. Алдарга күжүң-биле алыс черле шыдап тур сен. Мөге, мөге, чүгле үнер сүлдең салба. Мөге, мөге, чүгле үнер сүлдең салба. Күрең мөчек шыңганнарлыг, күлер каң-көк мага-боттуг, 64-ке тудар кылдыр аваң сени чаяапкан-дыр. Мөге, мөге, чүгле үнер сүлдең салба. Мөге, мөге, чүгле үнер сүлдең салба. Мөге, мөге, чүгле үнер сүлдең салба. Тыва Республиканың алдарлыг артизи Айхан Ооржак. Ооң-даа айызын аваар, алдар ат келзе канчаар. Чаа, арткан 16 мөгениң болза хүрежи согур шилилге-биле эртер, Лойдай Шармаанга. Шөлче хүрежири-биле Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, кожуун чергелиг начын мөге, ооң ынаанда Кара-Сал Эрес, чаан мөге, Сүт-Хөл. Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл. Ооң ынаанда Соян Сонам, Тыва Республиканың начын мөгези, Тес-Хем кожуун. Тываның начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик. Ооң ынаанда кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем. Тываның начын мөгези Бүрбүжүк Буян, Улуг-Хем кожуун. Ооң ынаанда Тываның начын мөгези Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик. Тываның начын мөгези Баткар Баазаң, Эрзин кожуун. Ооң ынаанда Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик. Монгуш Мерген, Таңды. Ооң ынаанда Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур. Оюн Тайлуун, Таңды кожуун. Ооң ынаанда Тываның начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр кожуун. Чок, кымнар артып калган эвес? Ондар Сергек, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Тываның арзылаң мөгези Монгуш Ай-Демир, Кызыл кожуун. Хүндүлүг чонум, улаштыр кезекке болза стадион иштинге машина мунар права читкен болуп турар-дыр. Санчы Кежик Демировичиниң права тып алган кижи болза, бо судья столунга эккеп бээрин дилеп турар-дыр. Мөгелер-даа девип үнүп тур, бис чалыктар бис бе? Че, бо талазындан эгелээр бис. Бирээ, ийи, үш! Тываның хүрештиң тергиин чарлакчызы Коңгар-оол Борисовичиниң чугаалап турганы ышкаш, Бразилияда футбол, бисте болза тыва хүреш. Чамдык баады Бии-Хем кожуун. Барды, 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 барды. Тожу. Ыраккы Тожу-даа барды. Барды, барды, барды. Куңгуртуг, Куңгуртуг-даа барды. Бразилияга Олимпиадага чораан улус ол чалгыгны көрген-дир, бразил чалгыгны. Эгелээш, чартык стадион келгеш, өжүп калган-дыр. Чамда, ам-даа улаштыр, улаштыр. Ийи, чалгыг күштелип кел чыдыр. Бодунуң онаан Тываның начын мөгези Очур Чавайдың, Чаа-Хөл кожуун, бодунуң онаан октаан. Улуг өгбези, октаргай ээзи Очуржап башкы деп кижиниң база уйнуу кижи-дир бо. Ийе, начын мөге Баткар Баазаң-биле аныяк мөге Ооржак Кежик кончуг дүшкүүрлүг, ачыр-ачыр хүрежип турлар. Чаа! Андрюша ынчап баар-ла оям, начын мөге Монгуш Андрей. Өвүр кожуун, чонда тараан ады болза Андрюша дээр. Кончуг чараш хүрештиг. Чонну черле бо-ла алгыртып берген турар. Оо, болду, кончуг мөгевис болгай. Байырдан чедирер, чон, чаа. Чөөн-Хемчик кожууннуң аныяк мөгези Ооржак Кежик. Ам үш дугаар начын октап турары ол-дур бо хүреште. Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик кожуун. База ол ышкаш Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Сылдыс тиилелгени чедип алган деп чоруп тур. Мерген, Кежик, ону. Чаа, Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октааш, сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Чаа, начын мөге акызын болза Улуг-Хем кожууннуң аныяк шыырак мөгези Монгуш Айдың, кожуун чергелиг начын мөге, октааш, база-ла сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Чаа! Монгуш Мерген, Таңды, база-ла арзылаң мөге акызын октааш, сес шыырак мөгениң аразында. Ийе, күрүне ады эдилээн чоруур мөгелер черле шуут шыыракталып, кежээлеп турар-дыр. Байырдан чедирер аныяк мөгелерге! Аныяк мөгелер, чонуңар-биле кежииңер үлежип көрүңер. О, дадайым, бо улуг, улгады берген акыларым ынаашка шуут ийи тарай чааштап тур, көрдүңер бе? Чаа, ийи мөгени дөрт кончуг. Ынчангаштың хүрештиң сайзырап келгени-биле, мөгениң саны көвүдээни-биле 9-дан 16-га чедир шаңналдыг чер кирген мөгелерни база шаңнал алыр, белеткенип аар силер, мөгелер. Улаштыр хүрежир, хүрежир мөгелер. Каш дугаар кончузу чоруп тур, Анатольевич? Анатольевич! Дүрүм бо черле чагыртыр болза эки, мөгелер, дөрт кончу-дур, чаа. Дедир кончу. Бо ийи мөге октажыптарга-ла, ам 9-тан 16-га чедир шаңнал алган мөгелерни шаңнаар бис. Шаңнал алыры-биле мөгелер белеткенип ап турган. Каай кончуг-дур че катап. Чаа, кажык. Улуг аттыг мөге ам тыртар эргелиг. Тудуш болза Монгуш Ай-Демир-дир, Арзылаң мөге. Көдү Чондар Сергек-тир, чаа, аныяк мөге. Чаа, аныяк мөге Ондар Сергек база Арзылаң акызын октааш, сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Чаа, 9-тан 16-га чедир шаңнал алган мөгелер шаңнал алыры-биле судья столунче чалап тур бис. Чаа, 9-тан 16-га чедир шаңнал алыр мөгелер: Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, Соян Сонам, Начын мөге, Тес-Хем кожуун, Монгуш Начын, Начын мөге, Чөөн-Хемчик, Бүрбүжүк Буян, Начын мөге, Улуг-Хем, Начын мөге Баткар Баазаң, Эрзин кожуун, Арзылаң мөге Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, Оюн Тайлуун, Таңды, Монгуш Айдемир, Кызыл кожуун, силерни шаңнал алыры-биле. Чаа, 9-тан 16-га чедир шаңнал алган мөгелерни шаңнаары-биле Хүреш федерациязының оралакчы даргазы Кара-Монгуш Владимир Гомбе-оолович база кол шииткекчи Самдан Айдаш Анатольевич. Моон ыңай ам улуг хүрештиң сайзырааны-биле, мөгениң санының көвүдээни-биле улуг хүрештерде, Майдос, Наадым, Шаңгаа хүрештеринде 16-га чедир шаңнаар деп мындыг шиитпир үнген болуп турар-дыр. Чаа. Ынчангаш Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, кожуун чергелиг Начын мөге, Соян Сонам, Начын мөге, Тес-Хем кожуун, Оюн Тайлуун, Таңды, аныяк мөге, Тываның Начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, Тываның Начын мөгези Баткар Баазаң, Эрзин кожуун, Тываның Начын мөгези Бүрбүжүк Буян, Улуг-Хем кожуун, Тываның Арзылаң мөгелери Айдемир Монгуш база Кара-Сал Седен-Очур, олар база 16 шыырак мөгениң аразынче киргени дээш шаңналды ап турар бо-дур. Байырдан чедирип, адыштан часкап каалыңар, хүндүлүг чон. Шаңналды алдывыс дээш ам адыгар сала каапкаш чоруур силер, мөгелер, чүве. Ынчангаш сес шыырак мөгениң арткан чаңчыл болган девиинче сес арткан мөгени болза чалап тур бис. Тырттырар-ла ыйнаан, чаа. Хүннүң, даңның 16 кирип турар эвес, тырттырып аар-дыр деп тур мөгелер боттары. Баштактанып турарлар болду. Ам черле 16 кирип турар эрлер чей. Чаа, аттан салып турган мөгелер, чаа. Ынчангаш сес арткан шыырак мөгени девиири-биле чалап тур бис, мөгелер. Мээң соседим хүрешпээн, арай сагыжым аарып тур, кайда чоор бо? Сес арткан шыырак мөге, Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл. Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Тываның начын мөгези Монгуш Сылдыс. Тываның начын мөгези Монгуш Андрей. Кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем. База Ондар Сергек, Сүт-Хөл. База ол ышкаш кончуг чараш хүрежин көргүзүп, сес шыырак мөгениң аразынче кирип келген Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик. База ол ышкаш Монгуш Мерген, Таңды кожуун. Чаа, 140 ажыг мөгеден арткан сес шыырак мөгевис бо-дур, чонум. Тиилелгениң 73 дугаар чылынга болгаш тураскааткан республика чергелиг тыва хүреш маргылдаазынга арткан сес шыырак мөге бо-дур. Ынчангаш хүрежири-биле Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик кожуун. Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, ооң ынаанда Монгуш Мерген, Таңды. Тываның начын мөгези Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Ондар Сергек, Сүт-Хөл. Тываның начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Монгуш Айдың, кожуун чергелиг начын мөге, Улуг-Хем кожуун. Шөлдүң ол-бо уштарынче тарадыр-тарадыр салглап турар, чаа. Ооржак Кежик черле ында шуут. Мына кырба-биле дөмей-дир-ле. Ам бо хүреште үш Начын мөге октаан кижи бо. Чаа! Чаан мөге Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октааш, дөрт мөгениң аразынче кирип келди. Чаан мөге Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл кожуун. Ам удавас хүреш школазы база ажыдып турар. Мөге бо, чаан мөге. Удавас ам ооң ажыдыышкыны база болур. Аңаа база ам хүреш, чаш оолдар аразынга хүреш болур. Чаш болгаш элээди оолдар аразында. Май айның 19-туң хүнүнде. Делегей четкизинден көрүп турар силер, ада-иелер, тренер башкылар. Хүреш ыңгыраан, ужар-чүүлдер база көвүдеп турар. Ол тырттырып турар ужар-чүүлдү дыка бедидип болбас, ол куштар теп кааптып болур, айыылдыг. Оглу дааш-мээни база кежээ чедирели. Ынаар кыштаарымга-даа, ам мени кайын тырттырар-ла. Аңнаар-меңнээр арай ындыг браконьер кижилер холунче кирер болза, база айыылдыг-дыр бо. А, бо-дур але, холундан чаяанчы. Ана одагга чыдып алгаш, каттарны харап каап орар болза, база коюнга турган. Чаа, Тыва Республиканың Начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Бодунуң ойжу ырак аныяк удурланыкчызын база октап алды. Тываның Начын мөгези, эрткен чылгы бо Май 9 хүрежиниң тулган тиилекчизи Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Ам каш-ла хонгаш, Сибирь федералдыг округтуң база чемпионадынга, Ярыгин спорт ордузунга, Кызыл, бистиң бо хоорайывыска, бо Начын мөгениң хүрежин база көөр бис, хостуг хүрешке. Эрткен чылын база чемпионнаан кижи-ле бо. Чаа, мөгелерге ам удаа-дараа эмчи дузазы чедирип тур. Ондар Арсен! Мөге дуңмам, ыраажы дуңмам, кайда сен? Ийе, сээң ыры-хөгжүмүң чокта черле байырлал байырлал болбас. Мөге, кайда бардың? Чагыр. Мен эвес, чон дилеп тур. Чаа! Тываның начын мөгези Монгуш Сылдыс бодунуң онаан октаан, база ол ышкаш кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем, бодунуң онаан октаан. Чаа, ынчангаш бешки, сески шаңнал чер алган мөгелер шаңнал алыры-биле. Хүндүлүг мөгелеривис, бешки, сески шаңналдыг чер алыры-биле силерни болза чалап тур бис. А мында тускай шаңнал бар. Чараш хүреш, чараш арга дээш, үш начын мөгени октаан мөге Ооржак Кежикти болза шаңнап тура-дыр. Чөөн-Хемчик кожуун, Баян-Тала сумузу. База ол ышкаш арзылаң начын акыларын октааш, чараш хүрешти көргүскен Монгуш Мерген, Таңды кожууннуң мөгезин база тускай шаңнал-биле шаңнап тур. База ол ышкаш Хомушку Начын, тускай шаңнал-биле шаңнап тур силер, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези. 5000 акшаның сертификаттары-дыр, көрдүңер бе? Шуут сегиреп калдыңар, дуңмалар. Ынчангаш бешки, сески шаңналдыг чер алган мөгелер: Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, Монгуш Мерген, Таңды, Монгуш Андрей, Тываның начын мөгези, Өвүр кожуун, база Ондар Сергек, силерни болза шаңнал алыры-биле чалап тур бис. Монгуш Андрей, начын мөге, Ондар Сергек, силерни чалап тур бис. Мен база черле чурукче кирейн че. Интернетте-ле эвес ам. Бешки, сески шаңналдыг чер алган мөгелерни шаңнаары-биле аныяктар болгаш спорт яамызының бирги оралакчызы, хостуг хүрешке делегей чергелиг спорт мастери Биче-оол Буян Владимировични чалап тур бис. Ынчангаш бешки, сески шаңналдыг чер алган дээш, Тываның начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр кожууннуң төлээзин шаңнап тур. База ол ышкаш Ондар Сергек, Сүт-Хөл, Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, база Монгуш Мерген, Таңды, оларны шаңнап тура-дыр. 140 ажыг мөгеден сес шыырак мөгениң аразынче кирип келген мөгелер-дир, чонум. Черле адыш часкап, байыр чедирбес болза, хоржок боор. Чаа, база катап байыр чедирип тур бис. База сес кирген мөгелерниң база 5 муң акшалар-дыр шаңналдары. Ынчангаш дөрт арткан шыырак мөгениң хүрежин эгелээр-дир бис. Чаа, мөге чалакчылар. Шөлче хүрежири-биле Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң ынаанда кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун. Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, ооң ынаанда Тываның начын мөгези Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик кожуун. Чаа, хүрешти эгелээр-дир бис. Ийи начын мөге Очуржап Айдың, Чаа-Хөл, Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик болза хүрежин эгелээр дээш девип чоруп турлар. Очуржап Айдың болза эрткен чылын май 9 хүрежинде шүүлген. Монгуш Сылдыс болза ам ийи удаа май 9 хүрештеринде үжүүрлешкен болуп турар. Чаан мөге Кара-Сал Эрес болза ам ай-тос хүрештеринде дөрт чүүлген, ийи чүүлдешкен. Аныяк мөге Монгуш Айдың болза ийи удаа сес шыырак мөгениң аразынче киир хүрежип турган мөге-дир. Май-тос хүрештеринде. Кезек каданы чаа чизиредир хүрежипкеш, оон соонда анаа үзер бугалар-биле дөмей чырадыр кыштаглаар ындыг чүве-дир але, көрүп турарга. Үзер бугалар болза хыйыртажыгыр-ла чолу ой, чогум ам бо. Көрзүң, ам хыйыртажып тудуп турарын көрбейн тур мен. Мөгелер-даа аңгы ынчап каан. Ам шөлде болза кончуг чидиг демиселдиг хүрежип чоруп турар. Оон ам шөлден дашкаар болза, ам мөгелерниң канчаар эдержип, амыдыралда эдержип, дузалажып, бот-боттарын ынчаар эдержип чоруурун база көрүп чоруур кижи мен. Ону көргеш, кижи кончуг өөрүүр. Ынчангаш бо мөгелерниң болза черле ниити, бо хүн хүрешкен ниити мөгелеривистиң чаяап бодарадып каан ада-иелеринге база бистиң мындыг төлептиг оолдарывысты мөге кылдыр чаяап, кижизидип каан дээш, ада-иелеринге база четтиргенивисти илередип, черле адыштан часкап, байырдан чедирип каап көрээлиңер, байырлал-биле. Ынчангаш бо хүрешти черле мындыг байырны, хүрештиң байырлалын болза биске бараалгадып, организастап, дузалажып турар яамыларга, «Хүреш» стадионунга, оон соонда дем артистеривиске, «Саян» ансамблинге, ол дүрген эмчи дузазы, эмчилеривиске, хүреш федерациязы, дем ол МЧС база ында манап орар эвес. Онза байдал яамызынга, ынчангаш бо корум-чурумну тудуп турар шагдаа мектевиске база черле май-тос таварыштыр байыр чедирип, четтиргенивисти илередип тур бис. Ам көөрге, анаа хүреш, ам шупту ажылдап кылып турар яамылар хөй. Мындыг боор, мындыг чүве дийин бо. Чаа! Тываның начын мөгези Очур-Чап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, бодунуң начын мөге эжин база октааш, бирги, ийиги чер дээш хүрежир эргени чаалап алды. Начын мөге Очур-Чап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Каш дугаар кончуг чүвел? Ийи дугаар бе? Чаа. Чаа, бодунуң ынаан Чаан мөге Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, октааштың база бирги, ийиги чер дээш хүрежир эргени чаалап алды. Тываның Чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл. Ынчангаш бо хүре байырлалывыс болуп турда, бистиң тыва чонувустуң эртинези сыгыт хөөмейни дыңнавас болза, черле хоржок боор. Ынчангаш Тываның алдарлыг артизи Айхаан Ооржакты хөөмей-сыгытты салып бээри-биле чалап тур бис. Тыва Республиканың алдарлыг артизи Айхаан Ооржак. Ынчангаш бирги, ийиги чер дээш хүрежири-биле Тываның Чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, база ооң ынаанда Тыва Республиканың Начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл, силер ийини болза хүрежиринче чалап тур бис. Тиилелгениң, улуг тиилелгениң 73 чылынга тураскааткан республика чергелиг тыва хүреш маргылдаазының арткан эң ийи шыырак мөгези бо-дур. Чаан мөге Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, Начын мөге Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Хүндүлүг чонувус, тиилелгениң салюду кежээ 10 шакта Азияның төвү Центр Азияга боор-дур, чаа. Ам-даа келген, дамчыдып келген чугаалар-дыр, шынап-ла, мен чогум. Салютту мен адар эвес мен, боом-даа чок. Хүндүлүг чонувус, хүрештиң чараш кежээ шаңналдарны база черле эртежик үне халчы бербейн, шаңналдарны төндүр көрүп алгаш, көөрүңерни черле дилеп тур бис. Ам октажыптарга дээрге, шуут кизир-казыр үне халчыыр, оон соонда соондан кышта үне бээрге, ында таакпылап турар-ла болгай бис але. Ынчангаш, хүндүлүг чонувус, стадиондан үнерде база иткилешпейн, черле улуг назылыг кижилеривисти, херээжен болгаш чаш кижилеривисти эрттирип, хумалап, хумагалап, кадагалап тургаш, черле бот-боттарывысты хүндүлежип тургаш, стадиондан таваар үнерин сүмелеп, дыңнап тур бис. Хүндүлүг чонувус, ам тыва мөгелеривистиң саны көвүдээр кылдыр, тыва чонувустуң саны көвүдээр кылдыр ам 200 ажыг муң борбак кижи дээрге База харын ам улуг күрүнелер аразынга ам чиде бээриниң барымдаазы бар болуп турар, ынчангаш черле кызып, тыва өг-бүле бүрүзүнге оода беш ажы-төл турар болза, кончуг-ла эки-дир ийин але. Мен ам ийи оолдуг мен, база улаштыр ажылдап тур мен. Акша бээр болза деп чүвел, шаанда улустарывыс кидис өгештиң оруп алгаш, оон ажы-төлдү канчап азырап орган. Чаа, ийи мөгевис болза Чаа, ийи мөге арткан, чалгыыр бе? А, чок бе? Чаа, ийи мөгениң хүрежи кажык быттар. Ынчангаш ам бо ону ам черле дараазында чугаалап калбас болза хоржок. Бистиң маадырывыс, бис ам кончуг эки солун үеде маадырывыс улуг күрүнениң оң талакы холу чорда, бис ону көрүп чурттап чоруур аас-кежиктиг бис. Ынчангаш маадырывыс болза улуг Кызыл шөлге хөй Россияның болза шериг чепсээниң парадын хүлээп алган. Ынчангаш болза маадырывыска Сергей Күжүгетовичиге чоргаарланып, адыш часкап, аас-кежикти күзеп, сүлде сүзүктү күзеп каалыңар, хүндүлүг чонум. Тудуш болза Начын мөгеде дүшкен. Чаа, бо-даа ам эрткен чылын шүүлген ийи дугаар улай база Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожууннуң төлээзи, шүүп тур. Байырдан чедирер, хүндүлүг чонум. Ынчангаш шаңнал тыпсыры-биле хүндүлүг даргаларывысты чалап тур бис. Тыва Республиканың Баштыңы Шолбан Валерьевич Кара-оолду, Тыва Республиканың Дээди Хуралының парламентизиниң даргазы Кан-оол Тимурович Давааны, Тыва хүреш федерациязының даргазы, Тыва Республиканың Чазак Баштыңының оралакчызы Анатолий Партизанович Дамба-Хууракты шаңнал тыпсыры-биле чалап тур бис. Чаа, хүндүлүг мөгелеривис, шаңнал алыры-биле силерни пьедесталче чалап тур бис. Шүүлген мөге, начын мөге Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Үжүүрлешкен мөге, чаан мөге Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл. Дөрт шыырак мөгениң аразынче кирген Тываның начын мөгези Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик, база кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хемни шаңнал алыры-биле чалап тур бис. Чаа, хүндүлүг мөгелеривисти шаңнал алыры-биле база катап силерни кыйгырып тур бис. Чаа, хүндүлүг мөгелеривис. Тиилелгениң 73 дугаар чылынга тураскааткан республика чергелиг тыва хүреш маргылдаазынга үшкү, дөрткү шаңналдыг черни алган дээш, начын мөге Монгуш Сылдысты шаңнап тур. База ол ышкаш кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожууннуң мөгезин шаңнап тур. Шаңналдарны болза Тыва Республиканың Дээди Хуралының парламентизиниң даргазы Кан-оол Тимурович Даваа тыпсып тур. База ол ышкаш шаңналды Афган дайынының хоочуннарының даргазы Леонид Валерьевич Кара-оол тутсуп турлар. Үжүүрлешкен мөге Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл. Байырдан чедирип, адыштан часкаар, хүндүлүг чонувус. Үшкү, дөрткү черниң шаңналы 20-20, үжүүрлешкен мөгениң 50 000, шүүлген мөге Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Шаңналы болза 100 000 акша болуп турар-дыр. Төөгүлүг чурукче тырттырып аар-дыр, чаа. Адыр, мен база кастыныптайн.